Oke guys, kita nebang kayu guys. Kayu besi. Begini, ya lanjut. Nih, kami punya teman yang selalu mendampingi. Senior. Oke, kita mau kasih tumbang ini ya. Habis dulu. Air guys. Cabut dulu. Dia menangis itu, cabut dulu. Ini guys. Dia menyemprot Kental. Hitam. Darahnya kok kayak begini. Ini guys, ada apanya? Buku. ada depu, kanker, tumor kanker. Ada di atas guys, besar sekali kankernya guys.
Wow, kayak banjir suaranya. Suaranya guys. Seperti sapi dipotong. Dengar suaranya. Banjir. Barnya jelek, ganti lari miring jelek. Guys. Berat guys. Didorong saja guys. Oke, lihat sumur utara guys. Sini ada mata air darah. Mata air darah. Ada di dalam sini guys. Betul. Rantainya lari miring guys. Akhirnya kami ganti rantai. Karena barnya sudah tua, padahal rantai masih panjang. Karena manusia otaknya miring, makanya rantai juga miring. Ini kami punya Bapak Kepala Suku Besar di sini. Lama kali guys kau pasang guys. Dari sini dulu guys.
Ini kayu merbau atau kayu besi. Kalau Pak Jokowi tanam di Kasih menduka mata rantai itu. Mata itu. keraton itu kayu besi, tapi kami di sini sebut kayu merbau. Guys, dia sudah mulai jalan. Oke guys, tunggu guys. Mama, gempa. Gempa guys, gempa. Gempa. Ini guys. Taruh kais panas juga pun. Luar biasa. Coba kau turun di situ kawan. Saya ukur. Ini guys. Pohonnya jadi kelihatan kecil. Awas. Oke. Ini dia batang. Kayu nenek moyang. Ul, coba ke sini Ul. Ul, Bisa. luar biasa. Tingginya. Hampir jatuh guys. Ini kayu besi kawan. Kayu besi, kayu merembau. Oke, sampai jumpa kembali di kayu yang berikutnya.